Domh jien 353 pin sou. Nzaangc jieqv. Dauh Gi^nde^on mborqv hingh Mi^ndien Mienh. Da'7 zaang da'1 yiemc. Ye^lupc^mbaa^an se Gi^nde^on caux jienv gan ninh wuov deix mienh jiez sin nziouv nyei mingh liepc ciangv yiem Haa^lotv Wuom-Zingv ga'hlen Mi^ndien Mienh nyei ciangv. Yiem ninh mbuo nyei baqv bung nitv fatv Om^le Mbong. Da'2 yiemc. Ziouv gorngv mbuox Gi^nde^on, Gan meih nyei mienh, ba'laqc camv haic. Yie ziouc maiv haih zorqv Mi^ndien Mienh jiu bun yiem ninh mbuo nyei buoz-ndiev nzauh heix I^saa^laa^en Mienh oix ceng hlo doix yie gorngv yie mbuo ganh nyei qaqv njoux cuotv yie mbuo ganh. Da'3 yiemc. Weic naaiv meih oix zuqc zunh bun zuangx mienh muangx. Haaix dauh gamh nziex sin zinx jienv yiem nor, wuov dauh gunv leih Gi^le^aatc Mbong nzuonx biauv aqv. Wuov zanc maaih 22000 dauh mienh nzuonx biauv. Zengc njiec 10000 dauh yiem wuov hnangv. Da'4 yiemc. Ziouv gorngv mbuox Gi^nde^on, Gan meih nyei mienh corc camv haic. Meih oix zuqc dorh ninh mbuo mingh taux wuom yiem wuov. Yie ziouc weic meih seix ninh mbuo. Yie gorngv mbuox meih, bun naaiv dauh caux meih mingh wuov dauh oix zuqc caux meih mingh. Yie mbuox meih, maiv dungx bun naaiv dauh caux meih mingh, wuov dauh maiv duqv mingh aqv. Da'5 yiemc. Gi^nde^on ziouc dorh wuov deix mienh njiec taux wuom-hlen. Ziouv gorngv mbuox Gi^nde^on, Da'faanh longc mbietc mbiec wuom hnangv juv wuov deix, oix zuqc bun ninh mbuo ganh yiem norm dorngx gueic njiec hopv wuom. Wuov deix yaac oix zuqc bun ganh yiem norm dorngx. Da'6 yiemc. Longc buoz puangv wuom faaux daaih mbiec wuov deix maaih 300 dauh mbienv nzuonx bung mi'aqv. Zengc njiec wuov deix yietc zungv gueic njiec hopv. Ziouv gorngv mbuox Gi^nde^on, Yie oix longc mbietc, yie oix longc mbiec wuom naaiv deix 300 dauh, weic njoux ninh mbuo zorqv Mi^ndien Mienh jiu bun yiem meih nyei buoz-ndiev. Zengc njiec wuov deix gunv bun gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh nyei biauv aqv. Gi^nde^on bun wuov deix zengc njiec nyei mienh nzuonx ninh mbuo ganh nyei biauv. Mv baac ninh liouh njiec wuov deix 300 dauh, ninh mbuo yaac longc nzuonx biauv aqv. Nzuonx biauv wuov deix mienh nyei bienh fuix caux jorng Mi^ndien Mienh nyei ciangv yiem Gi^nde^on wuov ndiev maengx nyei horngz. Dongh naaic muonz Ziouv gorngv mbuox Gi^nde^on, Jiez sin daaih njiec mingh mborqv Mi^ndien Mienh nyei ciangv, weic zuqc yie zorqv ninh mbuo jiu bun meih nyei buoz-ndiev. Mv baac se gorngv meih gamh nziex maiv gaamv mingh nor, gunv dorh meih nyei bou, Bulaa, caux jienv meih mingh wuov norm ciangv. Meih duqv muangx haiz ninh mbuo gorngv haaix nyungc, nqa'haav meih ziouc daaih maaih qaqv henv jiez daaih haih njiec mingh mborqv wuov norm ciangv. Gi^nde^on ziouc dorh jienv ninh nyei bou, Bulaa, njiec mingh taux win-wangv nyei ciangv ga'hlen, baeng zuov nyei dorngx. Mi^ndien Mienh, Aa^maa^lekv Mienh caux dong bung nyei mienh yiem wuov norm horngz ndongc jopv-nyeic camv. Ninh mbuo nyei lorh torh camv gau, saauv zungv maiv zienx ndongc korv-lienh nyei saa, ndongc koiv-hlen nyei sai-ziou camv. Gi^nde^on mingh taux wuov zanc, maaih dauh mienh gorngv ninh mbeix nyei mbeix bun ninh nyei doic muangx. Ninh gorngv, Yie mbeix norm mbeix nor, yie mbeix buatc maaih norm mbaali njuov. njang bieqc Mi^ndien Mienh nyei ciangv, zong zuqc ndopv-liuh, mbaang zuqc zuqc mbienv nzuonx. Bitv mbaaix nyei yiem wuov ndau. 14 yiemc. Ninh nyei doic dau, Naaiv se I^saa^laa^en Mienh, Yo^aatc nyei dorn, Gi^nde^on nyei nzuqc ndaauv. Tin-Hungh zorqv Mi^ndien Mienh caux yietc zungv jun-baeng jiu bun yiem ninh nyei buoz-ndiev mi'aqv. Gi^nde^on haiz liuz naaiv norm mbeix ziouc porv mbeix nyei eix leiz. Ninh ziouc baaix Tin-Hungh. Baaix liuz ninh nzuonx I^saa^laa^en Mienh nyei ciangv mingh gorngv jiez sin daaih, Maah! Ziouv zungv zorqv Mi^ndien Mienh nyei jun-baeng jiu bun yiem meih mbuo nyei buoz-ndiev. 16 yiemc. Gi^nde^on ziouc zorqv wuov deix 300 dauh baeng bun nqoi zoux buo guanh. Ninh bun dauh dauh nanv jienv jorng caux nie-mor, kungx dapv douz baav gu'nyuoz. 17 yiemc. Gi^nde^on mbuox ziangx ninh mbuo, Meih mbuo muangx yie maah! Yie hnangv haaix nor zoux, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Taux ciangv ga'hlen baeng zuov nyei dorngx yie zoux hnangv haaix nyungc, meih mbuo yaac gan jienv zoux. 18 yiemc. Yie caux gan yie wuov deix biomv jorng nyei ziangh hoc meih mbuo weih gormx Mi^ndien Mienh nyei ciangv nyei mienh oix zuqc biomv meih mbuo nyei jorng yaac heuc jienv gorngv, Weic Ziouv yaac weic Gi^nde^on. 19 yiemc. Gi^nde^on caux gan ninh wuov deix 100 dauh mienh ziouc mingh taux ciangv ga'hlen ndamv muonz nyei dorngx, doix Mi^ndien Mienh coqv hoqc tiux liuz, siou gaengh siouv gaengh mienh nyei ziangh hoc, Gi^nde^on mbuo ziouc biomv ninh mbuo nyei jorng yaac mborqv huv dongh ninh mbuo nanv jienv nyei nie-mor. 20. Buo guanh baeng zungv biomv jorng yaac mborqv huv nie mor zaaix jieqv buoz nanv jienv douz baav mbiaauc jieqv buoz nanv jienv ninh mbuo oix biomv nyei jorng. Ninh mbuo yaac heuc jienv gorngv, Nzuqc ndaauv weic Ziouv yaac weic Gi^nde^en. 21. Gi^nde^en, Gi^nde^on mbuo gorqv-mienh souv jienv gorqv-mienh nyei dorngx weih gormx ciangv Mi^ndien nyei jun-baeng, mbiouh mbiouh nyei heuc jienv tiux biaux. 22 yiemc. Gi^nde^on mbuo biomv 300 norm jorng wuov zanc, Ziouv bun gormx wuov norm ciangv nyei Mi^ndien Mienh longc nzuqc ndaauv. Meih daix yie, yie daix meih. Jun-baeng biaux gan Se^le^aa Mungv mingh taux Mbetc^qe^ndaa Mungv, aengx mingh taux Aa^mben^mi^ho^laa Mungv, nitv Tipv^mbatc Saengv nyei gapv-jaaix. 23. Gi^nde^on heuc Napv^taa^li, Aa^se caux yietc zungv Maa^natv^se Deic nyei I^saa^laa^en Mienh cuotv daaih tengx zunc Mi^ndien Mienh mingh. 24. Gi^nde^on bun douc fienx mienh cuotv mingh gormx E^faa^im nyei mbong-aiv dorngx, mbuox mienh njiec daaih tengx jienv mborqv Mi^ndien Mienh, yaac yiem ninh mbuo nyei wuov ndaangc maengx caangv jiex Jor^ndaen Ndaaih nyei norm-norm jauv-bouc mingh taux Mbetc^mbaa^laa^aa Saengv. Wuov deix douc fienx mienh heuc E^faa^im nyei zuangx mienh cuotv daaih, ninh mbuo ziouc caangv duqv Jor^ndaen Ndaaih nyei wuom-bouc mingh taux Mbetc^mbaa^laa^aa. 25. Ninh mbuo yaac zorqv duqv i dauh Mi^ndien Mienh nyei bieiv zeiv, O^lepc, O^lepc caux Se^epc. Ninh mbuo yiem O^lepc yiem nyei la'bieiv-mbaengx daix O^lepc. yaac yiem Se^epc nyei nyueih a'ngunc biouv nyei zorngh daix Se^epc, aengx zunc jienv Mi^ndien Mienh mingh. Ninh mbuo yaac dorh O^lepv caux Se^epc nyei m'nqorngv daaih taux Jor^ndaen Ndaaih dong bung maengx bun Gi^nde^on. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc, longc mbuo nyei qaqv. Tin-Hungh ceix fuqv oc.